Dzisiejsza bohaterka pomaga dzieciom przychodzić na świat w Polsce. Rozmowa z Aloną, lekarką reproduktolożką z 20-letnim doświadczeniem, która 4 lata temu zaczynała ponownie swoją karierę z pracy w call centrum. Mam na imię Tatiana Dziamczuk i to jest podcast zrobiony w Polsce. Autoszkoла для своїх у Польщі, Деніс Драйв. Офіси у 3 городах – Варшава, Вроцлав, Тrójmiasto. Навчання на зрозумілій для вас мові. Високий узровень сервісу, індивідуальний підхід до кожного курсанта. Станьце сваімі ў Польшчы. Польскі на так – гэта курсы польскай мовы ў Варшаве і онлайн, якія дапамагаюць інтэгравацца ў побыце і на працы. А промакод «Зроблена 10» дае зніжку 10%. Cześć Elena, bardzo Ci dziękuję, że przyszedłeś do nas. Cześć Tatiana, bardzo dziękuję, że zawołałaś, bo wiesz co, dla mnie takie pierwsze doświadczenie, pierwszy experience, wywiad w języku polskim. Wow, no to myślę, że wszystko będzie ok. Poprosimy też wsparcia w komentarzach dla Postaramy naszych się. gości. Dobra, jesteś lekarzem. Jestem. Możesz trochę powiedzieć twoje stanowisko teraz i jak to się stało tutaj w Polsce? Oczywiście, teraz jestem lekarzem ginekologiem, pracuję w dziedzinie niepłodności w klinice leczenia niepłodności bocian. To jest największa klinika w całej Polsce, mamy około 10 klinik, no i większość z nich zajmuje się in vitro. Ja jestem w Warszawie i możecie obserwować nas na Instagramie. No i ja bardzo się cieszę, cieszę się i jestem dumna z tego, że jestem pracownikiem takiego dobrego zespołu w największej klinice. A jak długo? Ona jest bardzo znana klinika. Tak wiem, bo nawet moi przyjaciele też mi powiedzieli o tym bocian i w pierwszy raz myślałam, że było tam dużo lekarzy jest z Białorusi. Dużo lekarzy z Białorusi? Nie Nie dużo, ale może ja ciebie po prostu widziałam. Ja jestem, jeszcze jest jedna lekarka z Białorusi, ale nie na cały etat pracuje. Okej. Mamy jeszcze doktora jednego z Ukrainy i tyle. Okej, i tak Polacy wiedzą o tym. I, no tak, Znana że- klinika, no. tak. No super. Jak długo jesteś w Polsce i w Warszawie? No to chyba sekundka, muszę przeliczyć. Aha, to w tym roku w sierpniu będzie 4 lata, skończę 4 lata, jak tutaj przebywam. To 4 lata to od 2020... 23 lato, 2023. Zaczęłam planować od wiosny. No jak zaczęła się wojna w Ukrainie, to wtedy szybciutko się zdecydowałam i zaczęłam planować, zbierać dokumenty, zbierać papiery. Na szczęście tutaj Baciony zaproponował mi ofertę pracy i to była dobra oferta, podziękuję. I wspierał mnie zespół i plus administracja pomogła mi też z tymi papierami. Z tym wszystkim, bo ja byłam pierwszym lekarzem, obcokrajowcem, którego Bocian zatrudnił. I dla nich to też była trudna taka decyzja, trudna sprawa, skomplikowana, bo nikt nie wiedział, co robić, jak robić, A gdzie kto iść z kogo tymi znalazł? papierami. Oni czy ty? A jakoś tak było z obydwu stron. Ja już nie pamiętam, kto pierwszy. Ktoś z nas napisał na Instagramie, chyba do mnie, tam była taka dziewczyna, bardzo fajna Białorusinka, od dawno pracowała na Bocianie, w Bocianie Janina. Ona była koordynatorką dla pacjentek międzynarodowych i między innymi na Białorusi. Chyba ona wtedy do mnie napisała. Była zaplanowana u nas rozmowa taka online na Zoomie. Nie pamiętam dlaczego. Chyba ten mail trafił u mnie w spam. Coś tam się okej. wydarzyło, że ja nie zauważyłam tego maila i potem byłam w Kazachstanie na konferencji no i coś tam sobie też sprawdzałam, coś do mnie tam nie dotarło i ja sprawdzałam spam i znalazłam od Bociana tą ofertę, propozycję i ja wtedy się zgłosiłam. Jak wracałam do Białorusi, to był grudzień jeszcze 2022. Tak po prostu mnie interesowała, jaka jest oferta. Okej. I napisałam, że turururu, jesteście w spamie, przepraszam bardzo, że długo nie opowiadałam. No i w końcu, jak już wracałam z tego Kazachstanu, od razu Janina do mnie zadzwoniła i umówiła na spotkanie z dyrektorem i bilety, czyli cała logistyka, bo wtedy był jeszcze COVID. No tak. Trzeba tak, było tak, mieć tak, tak, szczepionki i tutaj w Polsce ja od razu z samolotu na to szczepienie Johnson, coś takiego była. Już nie pamiętam, jaka to była szczepionka. Potem spotkałam się tutaj z dyrektorem i była bardzo taka dobra, taka koleżeńska rozmowa. A czy znał na ten moment język polski w ogóle? W ogóle nie znałam, ale szef nasz rozmawia gada po rosyjsku. A, okej. Plus jeszcze język angielski zawsze nam pomaga. I na początku wtedy się nie zdecydowałam, czyli maybe, być może. No tak, bo jest taka decyzja niełatwa chyba. Tak, bo
byłam na takim dobrym stanowisku, czyli dobry level miałam tam na Białorusi i trudno było podjąć Mogę tę decyzję, wyobrazić tam. ale luty wszystko zmienił w naszym życiu. Wtedy zadzwoniłam do Bartka, mówię, jestem gotowa. Okej. Jadę. Jesteś gotowa. I jakie były twoje pierwsze dni, Pierwsze dni? w ogóle? Czy to od razu zacząłem pracować, czy była jaka przerwa z tym językiem? Jak to wszystko poogarnęło w ogóle? Na początku to były takie krótkie przejazdy, czyli 2 albo 3 razy zwiedzałam Warszawę, bo musiałam tutaj zrobić takie badanie specjalne, sanitarno-epidemiologiczne, coś tam, plus jeszcze tak jak profogląd, to się nazywa, czyli badanie. Musiałam dostać zaświadczenie lekarskie, czyli orzeczenie lekarskie, że ja się nadaję na taką pracę, a potem ja musiałam poczekać na wszystkie te papiery z Białorusi. Na ten moment jeszcze można było i legalizację zrobić, czyli apostil postawić, Tak. czyli wszystkie pieczątki jeszcze można było dostać, tam różne zaświadczenia i tak dalej. I wszystko to porobiłam sobie i już z tymi papierami przeprowadziłam się do Warszawy, ale od razu nie mogłam tutaj pracować, bo Tak. tutaj musisz mieć prawo wykonania zawodu. I o tym też chciałam Tak, zapytać. czyli musi być No. decyzja Ministerstwa Zdrowia. I jak ja tutaj przyjechałam do Warszawy, to wtedy Bartek mi mówił, Bartek, życzenie zdrowka, ja cię kocham, ja cię lubię, ale pamiętam jak mówiłeś, że po co ci tutaj uczyć się tego polskiego, będziesz mieć tyle rosyjskojęzycznych pacjentek i tak dalej, i tak dalej. I ja tak, no dobra, lecimy. I pamiętam, jak wchodzę pierwszy raz już do samej kliniki, żeby poznać się z zespołem medycznym, a tam nie ma żadnej osoby, Który mówi po rosyjsku? która mówi po rosyjsku. Jest jeden doktor u nas, on tak rozmawia, ale słabo, czyli dzień dobry, do widzenia. I ja taka, Hej. no, taka królewna, hej, hej, jestem tutaj. No, trudno było na początku i jeszcze trudno tutaj z legalizacją, bo nigdy nie wiadomo dokładnie, który papier, gdzie musisz złożyć, jaki wniosek i tak dalej. I nasz zespół to przechodził razem ze mną i inspirowali oczywiście. Czasami ja już byłam załamana. Mówi, Boże, kiedy ja doczekam się na tą decyzję? Ja nie mogę pracować zawodowo. Ja już bym mogłam ogarniać swoich pacjentek rosyjskojęzycznych, bo oczywiście, że miałam tam duży tail, taki ogon z pacjentek, które pisały tak. do mnie na które Instagramie. już tutaj mieszkają. Które już tutaj mieszkały od 2020 i czekali na mnie, które wiedziały, że ja tutaj jestem. I oczywiście były takie okresy załamania, kiedy popłakałam i kiedy straciłam w ogóle nadzieję, że kiedykolwiek dostanę tej decyzji Ministerstwa Zdrowia, ale też podziękuję swojego szefa, jednego, drugiego, trzeciego, wszystkim, że wspierali, inspirowali. No. I ile trwało to czekanie? Pół tej roku. decyzji? To Pół bardzo roku. długo było, No tak. I na początku... I nie pracowałeś na ten moment? Pierwsze 3 miesiące. Czyli dziękuję, że było u mnie wynajmowane mieszkanie z pracy. Bo ja tutaj byłam z dziećmi od razu i no, po prostu inaczej by się nie dało, bo ja nie znam innej pracy oprócz lekarskiej. Tak. I na początku jeszcze była taka decyzja 2 tygodnie. Ja spędziłam czas w call centrum. Odbierałam telefony dziewczyny, rozmawiałam z pacjentkami, ja założyłam słuchawki. W tym Bocianie, tak? Tak, w Bocianie i to był fajny taki experience. O co chodzi pacjentkom? Jakie pytanie najczęściej mają? Jak zapisać na wizytę pacjentkę? Tam, co powiedzieć, jak pacjentka na przykład dostała negatywny wynik badania beta-HCG i tak dalej, i tak dalej. tak. Czyli to pomaga. A plus potem jeszcze też była świetna taka decyzja naszego szefa, dyrektora medycznego, naszego Jarka, też go lubimy, kochamy. Jak przyszłam do Bociana, to tam zaczynała pracę młoda lekarka. Teraz to jest moja przyjaciółka, moja bestie, Marta. I Marta wtedy tylko dopiero zaczynała robić in vitro. A ja już byłam doświadczonym lekarzem, tylko nie mówiłam po polsku. I była decyzja taka, że ja spędzam codziennie 3-4 godziny razem z Martą w gabinecie. Czyli, no, idzie takie szkolenie z jej strony i z mojej strony. Tak, to kogo. Ale okazało się, że Marta jeszcze jest taka bardzo energiczna, bardzo prędka. Ona jest super i Marta postanowiła, że będzie dzwonić do mnie codziennie. Cały czas ja szukałam sobie korepetytora z języka polskiego, jakieś szkolenie i tak dalej. Marta mówi, Boże kochana, po co to ciebie?
ja będę do ciebie dzwonić. A ona mieszka poza Warszawą, ma dojazd około 50 minut i ona do mnie dzwoni. Słuchajcie, ja nie gadam po polsku, ja nie rozmawiam po polsku, ja trochę rozumiem, ale no to naprawdę za każdym razem to było jak egzamin. Ja mogę wyobrazić energiczną osobę, która mówiła po polsku i tak za Ona szybko. jeszcze tak szybko, prędko rozmawia ze mną i po prostu emocjonalnie i Marta dzwoni, a wiesz to, a wiesz tam, a tędy i tak dalej, i tak dalej. I mówi o dzieciach, o pacjentkach, o wszystkim. A ja mówię, wiesz co Marta, ja zaraz nie mam czasu, za chwilę odzwonię. I potem nie odzwaniam, a wysyłam do niej SMS-y. A ona pisze, nie wysyłaj do mnie tych SMS-ów, bo ja widzę, że przez Google Translator tłumaczysz, bo wszędzie jest rodzaj męsko-osobowy. No i no, przez takie rozmowy z Martą ja się nauczyłam. Okej, to ona tak repetytorką była, no po prostu. Ja mam naprawdę bardzo fajny, taki inspirujący zespół. Moi współpracownicy, moi koledzy i koleżanki to najlepsze ludzie w całym świecie. Jak to było być na Białorusi taką już znaną lekarką, a w Polsce na call center pracować? No, tak można tak trudno, powiedzieć oczywiście. Też. Jak to psychologicznie w ogóle, jak się czułaś z tym? No popłakałam parę razy oczywiście, ale wsparcie, które odczuwałam ze strony moich kolegów i plus jeszcze, jak to powiedzieć, czyli świadomość tego, że ze mną tutaj dzieci, że jesteśmy w bezpiecznym miejscu. Odczuwałam zawsze, że no po prostu wolniej się czuję tutaj, że dzieci moi tutaj się uczą, studiują, dostaną polskie, czyli z Unii Europejskiej dostaną wykształcenie, dostaną dyplomy z Unii Europejskiej. No to zawsze mi pomagała przetrwać Taka to motywacja, wszystko. no. Tak, taka dobra motywacja. A czy pamiętasz sobie takie pierwsze już, no nie wiem jak powiedzieć, indywidualne Poczucie, czy co? spotkanie z pacjentami? Jak to O, było to był żart. w języku polskim? Takie pani lekarz. To było niesamowicie. To była sobota. Ja pamiętam jak teraz, moje pierwsze spotkanie twarz w twarz z polskimi pacjentami. I było tak, sobota ktoś zachorował. Ja jeszcze nie do końca miałam papiery, czyli czekałam jeszcze na pieczątkę, ten numer PWZ, no ale za podpisem naszego szefa, on był jakby tak supervisor, osoba nadzorująca i już mogła przejmować pacjentek. I dzwoni do mnie kierowniczka i mówi, słuchaj Alenko, ktoś tam zachorował, już nie pamiętam, sobota, proszę, wyjdź. Na krótki taki okres, na 4 albo 5 godzin. Ja, mamma mia, 4-5 godzin? Okej, pytam, czy to będą pacjentki rosyjskojęzyczne? Tak, na pewno. To drugi żart, tak? Boże, ja przechodzę, no dobra, to punkcje, okej, tam pacjentka milczy sobie, bo ona jest znieczulona, uśpiona i wtedy ja sobie jeszcze poradzę. Ja już tak dogadać się na palcach z embryologiem, z anestezjologiem, z pielęgniarką położną i tak dalej. Ale potem były, jak teraz pamiętam, 2 inseminacje, czyli ten zabieg robimy bez znieczulenia, czyli pacjentka jest przytomna, jest świadoma i musisz porozmawiać z nią. I ja mówię, dzień dobry. Mówię, wszystko jest okej. Następna była ode mnie propozycja, kładziemy się na fotel i proszę się zrelaksować. Dalej milczałam cały czas. Podawałam nasienie do jamy macicy, potem drukowałam zalecenie. Na szczęście w systemie był szablon. To ja ten szablon wydrukowałam i potem pamiętam, że trzymam ten raport, te zalecenia, oddaję i mówię do widzenia. Ona na mnie patrzy, a ja bez żadnego dodatkowego słowa do widzenia, bo ja nie umiem powiedzieć tego, co tam było napisane. Pierwsza inseminacja. Druga, ja już byłam taka bardziej śmiała, taka już rozpędziłam się i ja już tam trochę więcej mówiłam i chciałam podpytać, czy ma pacjentka alergię i zamiast tego, żeby zapytać, czy ma pani uczulenie, czy jest pani uczulona, na coś zapytam, czy jest pani znieczulona. Ta pani leży na fotelu, patrzy na mnie takimi oczami. A potem, aha, zrozumiałam, chyba chodzi o uczulenie. A no tak, przepraszam. To był cyrk. Ale te milczanie, te taka pauza i o co chodzi? A ja tak, dlaczego ona milczy? A jeszcze pamiętam, że zbierałam wywiad na początku i w ogóle nie kojarzyłam, co to za choroby, co to za schorzenie. Bo ginekologia to jest ginekologia,
taka Ależ wąska przestrzeń. medyczne słownictwo. Tak, a jeszcze są takie różne choroby, o których po prostu nie wiedziałam w ogóle po polsku, jak to brzmi. I facet, pamiętam, chorobę przewlekłą, tak mam padaczka. Ja, Co to znaczy padaczka? co to masakra jest? Epilepsja. Okej. No i tak dalej, i tak dalej. To było No tam bardzo na każde śmieszne. słowo po prostu Ja takie... sobie pisałam rosyjskimi literami, czyli cyrylicą, jak to brzmiało dla mnie, na mój słuch. A potem wyszukiwałam w internecie. A czy były jakieś takie sytuacje, może no, takie trudne, kiedy pacjenci na przykład rezygnowali z wizyty, bo nie jesteś lekarką z Nie, Polski? nigdy. Na szczęście tego nie miałam. Na szczęście tego nie miałam, tylko czytałam czasami na wiadomościach. No tak, ja też czytałam, no po prostu może na takich forumach czy wiadomościach, że no, są takie sytuacje, ale... Wiesz co, in vitro to jest takie, niepłodność w ogóle, to jest taki specyficzny temat. Wrażliwy I- bardzo. Tak, wrażliwy oczywiście. I tutaj empatia chyba robi swoją sprawę. Najważniej, czyli twoje relacje z pacjentem. Oczy jest tak, najważniejsze. Tak. Jak ty stawisz się do pacjentki? No tak. Znam, że nas tutaj oglądają lekarze, które tutaj w procesie tej nostryfikacji tych dyplomów. Tak, ja I zdałam. mam przyjaciół, który też w tym procesie i jakie porady może dla nich, jak ogarnąć to słownictwo, to wszystko? Trudno powiedzieć. No, kolegować z Polakami. Czyli Polacy pomogą. Moim zdaniem to jest taka bardzo dobrożyczliwa narodowość. Pomogą zawsze. Tylko trzeba nie bać się i prosić o tej pomocy. Ja prosiłam kolegów cały czas, proszę poprawić mnie, jak nieprawidłowo na przykład tam końcówki wymieniam, albo tam, no w ogóle jak nieprawidłowo mówię, proszę nie wstydzić się i robić mi te korekty, poprawki. I nawet w takiej rozmowie w pokoju socjalnym, jak jestem przy pacjentach, wszyscy wiedzą, że nie jestem nosicielem języka, że nie jestem Polką i dlatego proszę robić mi te korekty. I to pierwsza rzecz, a druga rzecz, no to czytać, czytanie, uczyć się czytać. I nie bać się. Jest taki u nas egzamin NIL, to egzamin językowy, to w ogóle jak się okazało bardzo, bardzo prosty. Nie będę tak mówić, bo jeszcze mogę po prostu wywołać jakieś problemy, komplikacje. Nie. Ale nie jest trudny ten egzamin. Musicie się szykować. Poświęcić temu, no nie wiem, może 2 godziny na dzień. Oczywiście po pracy to jest bardzo trudno. Trudno łączyć No tak. pracę ze szkoleniem. I moim zdaniem korepetytory tutaj nie pomogą. Tylko otwierasz bazę wiedzy, te giełdy, książki, są aplikacje i czytasz sobie normalnie. I regularnie czytasz 2-3 godziny. Ile zajęło czasu no, ten proces, cały proces, no tej nostryfikacji, nie wiem. Boże, jestem taką osobą leniwą, czyli ja będę ciągnąć do samego końca, dopóki jest możliwe to rozciąganie, odkładanie. Dlatego pierwsze 2-3 lata ja w ogóle nic nie robiłam. A można tak było, tak? Można tak, no, bo mamy legitymacja, decyzję, to- mamy decyzja. takie warunkowe prawo wykonania zawodu na 5 lat. Pamiętam, tak. Tak. I z tego, co pamiętam, że Marta mi mówi, słuchaj, musisz dać egzamin. NIL, ten język polski. Ja mówię, Marta, ja się boję. Zapisałam się na ten egzamin i zrezygnowałam. Napisałam, przepraszam, zachorowałam, turururu, mam zwolnienie lekarskie i zrezygnowałam. Nie pojechałam na ten egzamin. Potem byłam na konferencji, zachorowałam tak, że zatkało mi uszy. Nic nie było słychać. Ktoś do mnie dzwoni z Warszawy, z Polskiej. Coś mi mówi, że w poniedziałek 15:30 gdzieś muszę być i ja się pogodziłam. A potem, jak wróciłam już do Warszawy w niedzielę po konferencji, jak teraz pamiętam, to było Walencja, czytam maila od Naczelnej Izby Lekarskiej, że ja się umówiłam na egzamin o 15 w poniedziałek. No poszłam, a Marta mówi, idź na pałę, bo zdasz. No i dziękuję. Tak, zdało. Ale tam było tyle osób, które się bali, które się martwili, ale moim zdaniem tutaj raczej się nastawić. Tam ważne, no nie wiem, po prostu takie sobie zrobić takie ustalenie, że jestem zdolna, ja sobie poradzę i uspokoić się, bo komisje egzaminacyjne też są ludzie.
i trzeba z nimi rozmawiać. I też może nastawione, żeby No po co im pomóc. robić nam No problemy, tak, komplikacje? No. żeby lekarze tak przyjeżdżali lepiej. Tak. A już ten egzamin nostryfikacyjny to on taki bardziej skomplikowany. Mhm. To test, czy ten egzamin przed To komisją? są różne, czyli w różnych miastach różne rodzaje egzaminów. Tutaj w Warszawie ustny egzamin, ale dla mnie zależało, żeby dostać termin jak najszybciej. Dlatego ja napisałam we wszystkie uniwersytety, gdzie były te egzaminy przeprowadzone i dostałam najszybciej tam, gdzie dostałam. Nie będę robić reklamy tutaj. No i zaczęłam się szykować. Ja akurat zdawałam na komputerze, czyli to były takie testy, taki rodzaj testów. No, ćwiczyłam. Są też takie aplikacje różne, Lepolek, więcej niż lek i tak dalej też. Czyli wszystko jedno. Nie ma znaczenia, jaka jest aplikacja, tylko żeby wam pasowało. I uczę się. Wzięłam urlop. Pamiętam, że przed egzaminem nostryfikacyjnym miałam urlop 3 tygodnie i wtedy już po prostu pogłębiłam się w ten temat, bo ja już się naprawdę nie znam na tej kardiologii, EKG. Ja jestem to już całą ginekologiem. medycynę. No. Boże, to była masakra. Ja pamiętam pierwszy dzień, jak otworzyłam kardiologię, ja sądziłam, że ja umrę, że jestem głupiakiem, że jestem po prostu już starą. Ja się nie nadaję, ja nigdy tego w życiu nie zdążę. No, ale potem pojechała, zaczynasz Pomalutku, czytać. Tak, powoli, krok po kroku. A, robiłam sobie jeszcze takie prezenty. To też mi Marta nauczyła, bo ona wtedy akurat robiła doktorat, że uczysz się na przykład 2-3 godziny, a potem sobie robisz taki prezent, na przykład, nie wiem, Sauna. oglądasz serial. A, okej. Nie, no sauna, to trzeba Wyjść z domu. tak, to dużo czasu potrzebuje. Nie. Na przykład serial tam Sex and the City, na przykład tam, no. No, takie dopamina po prostu. Tak, no. dopomina, ale ja jadłam, po mnie widać. To takie, że... No co zrobisz? Dobra, to może Takie skutki uboczne. to na dzień dzisiejszy to wszystko ogarnięto, tak? Z tym... No jeszcze nie do końca. Jeszcze takie różne takie sprawy papierowe. Teraz akurat składam wniosek na nową kartę pobytu. Ja też. No, ja raczej czułam taki lęk cały czas. No tylko niebezpieczeństwo po prostu, bo nie znasz... Nigdy nie wiadomo, kiedy dostaniesz, czy dostaniesz, na tak. jaki okres dostaniesz. No. Аўташкола для сваіх у Польшчы Дэніс Драйв. Офісы ў 3 гарадах: Варшава, Вроцлаў, Труйместа. Навучанне на зразумелай для вас мове. Высокі ўзровень сэрвісу, індывідуальны падыход да кожнага курсанта. Падрыхтуйся і здай экзамен TELK у школе польскі на так. Сертыфікат TELK можна выкарыстаць пры падачы дакументаў на карту рэзідэнта ЕС, а таксама пры паступленні в універсітэт і на працы. Код зроблена 10 да і зніжку 10% на інтэнсіў да экзамена. Dobra, to porozmawiamy teraz o zdrowiu reprodukcyjnym w Polsce chyba. Możemy. Dobra, pracujesz już... Ile lat w ogóle pracujesz w tej dziedzinie, w tej branży? W ginekologii od dawna, więcej niż 20 lat, a wyłącznie w in vitro od 2014 roku, czyli 12 lat. 12 lat. Jaką zauważyłam może różnicę w podejściu w Polsce i na Białorusi? No moim zdaniem Do tej branży, nie wiem, dziedziny branży, jak tutaj lepiej Prawda, powiedzieć. i tak, i tak można. Do tej dziedziny, czy są jakieś różnice, może, czy naprzeciwko... No tak naprawdę ja nie widzę różnicy. Takie same pacjentki, tacy sami faceci, czyli tak samo jak u nas zaczynamy, czyli wszyscy zaczynają z badania kobiety. Na początku kobieta stoi na głowie, ma milion badań i już... I tylko przez rok, tak. Po 5 latach starań zaczynamy badać faceta. Mamy to samo w kółko, plus takie same chyba takie mity, czyli wszystko jedno. Wszystko jedno. I zawsze kobieta stara się po prostu zaczynać od siebie, jakby wini siebie sama. Że ona jest niezdolna. Że ona się nie nadaje, stara się coś tam znaleźć w sobie. I też dużo tutaj takich, moim zdaniem, bardziej takich szkodliwych rzeczy, jak te nutricjologiczne konsultacje i tak dalej, które wciągają kobiet w to koło. W kółko robi się to samo, sprawdzenie poziomu witaminów, tam tych ferytynów i tak dalej. Czyli to też są poważne tematy, ale to są takie dodatkowe rzeczy, które pomagają, wspierają, ale nie decydują. Czyli taki sam mentalitet jak u nas. Natomiast polskie kobiety tak nie różnią się z Białorusinkami. Jest różnica. Nasze dziewczyny często lubią wyczytać jakieś tam, nie wiem, polecenia, zalecenia. ChatGPT może,
Tak, AI im pomaga, wspiera ich, leczy, diagnozuje i tak dalej. I często walczysz po prostu na wizycie z czatem GPT, z AI. Boże, No, współczuję. ale ChatGPT ma dostęp wyłącznie do tej wiedzy, która leży na powierzchni. I czyli zależy jeszcze ta wiedza od tego, jak zadasz pytanie, ta odpowiedź. A dostępu do takich baz pytań, które specjalistyczne, za które musimy zapłacić na przykład, albo dostęp mają tylko lekarze, tam podajesz swój numer PWZ, licencję lekarską i tak dalej. Czyli do tego dostępu ChatGPT też nie ma, plus on nie umie klinicznie myśleć. I dlatego to po prostu strata czasu na tłumaczenie, dlaczego ChatGPT sądzi inaczej niż ja. I musisz to robić jeszcze tak inteligentnie. Tak, i akurat Polki to tego nie robią. Czyli dla nich decyzja lekarza to jest decyzja lekarza. Ciekawe. I zawsze pani doktor. A ciekawe, jeszcze tutaj jesteśmy na tej w klinice, czyli lekarze, pielęgniarki, położne, czyli cały zespół na tej. I Okej. trudno było się przyzwyczaić, bo na przykład szef, tak? Pan? Tak, pan. Proszę pan. I on mówi, jak chcesz, jak wolisz. Ale my tutaj jesteśmy na tej. I ja się nie mogłem poradzić z tym, może być miesiąc, półtora. A potem też poszło. Ale pacjenci zawsze mówią pani doktor. Ale z naszymi pacjentkami, z pacjentami trochę inaczej, bo z jednej strony na imię tutaj odzywasz się, czyli Alena, ale nie mówią pani i to wtedy trochę tak wygląda słabo. Czyli jak polskie pacjenci słyszą, jak wolają cię po prostu Alena, to dla nich to jest taka niepowaga. Oni tego nie mogą porozumieć. No, ciekawe, tak. Ciekawe. Natomiast jakoś te różnice nie są, tak duże różnice w tym podejściu widzę. do zdrowia reprodukcyjnego, a jeżeli chodzi o w ogóle tym temacie, bo tak na Białorusi to chyba jest taki bardzo wrażliwy temat, taki tabuowany, nie wiem, czy takie słówko, ale taki temat tabu, czy coś, nie wiem, o tej niepłodności. Jak z tym w Polsce w ogóle? No głośno też nikt nie mówi. Oczywiście rodzina, która ma dziecko z in vitro, to nie każda rodzina powie komuś tutaj obok, nawet rodzicom nie każdy powie, że to dziecko jest Myślę, po że in w Polsce vitro. z tym nie... Trochę łatwiej jest, łatwiej, trochę łatwiej. No i dlaczego? Dlatego, że tutaj mamy jeszcze sporo takich różnych programów dofinansowania. Przed tym programem, który teraz mamy, były programy takie regionalne, warszawskie, mazowieckie i tak dalej. A może tu trochę tak więcej, jakie to programy dofinansowania są? Czyli niepłodność teraz jest w całym świecie problem numer jeden, bo kobiety, które się decydują na urodzenie dziecka, zazwyczaj już są w wieku powyżej 35 roku życia. To połączono z tym, że to związano z tym, spowodowane tym, że kobieta teraz bierze taki ogromny udział w takim socjalnym życiu. No tak, karierę. Budujemy karierę, tak, chcemy zabezpieczyć naszych dzieci i to oczywiście potrzebuje czasu. I dopóki dziewczyna się zdecyduje, że już jestem gotowa materialnie, psychicznie i tak dalej, że mam już takiego stałego, mam dobrego partnera, że zaufam mu, że mam pewność przyszłości, to już wtedy patrzysz, a masz już 35, 36 tam i powyżej lat. Oczywiście, że biologia, natura nasza jest taka, że z wiekiem nie tylko pogarsza się jakość komórek, ale jeszcze i zmniejsza się liczba komórek jajowych i to wszystko oczywiście nie pomaga zajść w ciążę. Plus jeszcze takie jakieś różne tam dodatkowe schorzenia, choroby przewlekłe, które zbieramy podczas naszego życia. To też oczywiście obciążenie. No i dlatego co rok liczba niepłodnościowych par zwiększa się i tak w całym świecie. Każda dziesiąta statystycznie, według takich aktualnych statystyk, tam każda dziesiąta, każda ósma para, która planuje dziecko, jest niepłodna. To duża liczba. I dlatego ten temat oczywiście teraz jest bardzo popularny i z tego powodu, że mamy programy dofinansowania, że i media, że wszędzie teraz popularyzacja idzie tego programu in vitro, że jest taka metoda leczenia, że macie dostęp do tego dofinansowania i w ogóle ten program jest świetny, dlatego dużo robimy in vitro i już teraz to nie jest taki rzadki temat. Tutaj w Polsce każda para, która cierpi, która planuje dziecko, nie może zajść w ciążę i która stara się o dziecko powyżej 1 roku,
czyli udowodnione, że ona jest niepłodna. Tam na przykład są papiery ze szpitala, tam były przeprowadzone tam jakiekolwiek tam badania, leczenie, operacje i tak dalej, może podejść do in vitro. Trzeba się zgłosić do kliniki leczenia niepłodności, do doktora, która reprodukcją się zajmuje, rozrodczością, i doktor podejmuje decyzję w trakcie wizyty, czy ta para już jest na takim etapie, że pomoże jej tylko in vitro. Czasami ten okres może być krótszy niż 12 miesięcy. Na przykład kobieta po usunięciu jajowodów, czyli jedna Tam od razu ciąża widoczne, pozamatyczna, druga ciąża pozamatyczna, to już nie ma na co czekać, od razu decyzja, że in vitro. Albo tam różne jeszcze genetyczne wady mogą być. No i dalej, czyli kliniki, lekarze w trakcie tej wizyty kwalifikują pacjentów do programu ministralnego. To ułatwia życie pacjentom. Nie muszą oni zbierać papiery, udowadniać tam, nie wiem, że im należy, że oni się nadają i tak dalej. Czyli wszystko to załatwia klinika. Pacjenci zgłaszają się na wizytę, lekarz ocenia, jaka jest sytuacja. Być może będą jeszcze dodatkowe tam, nie wiem, metody diagnostyki, może być jeszcze będą tam dodatkowe kolejne kroki, leczenie niepłodności, ale na spokojnie kwalifikujemy do programu ministralnego. Ten program dla kogo? Dla wszystkich par, które tutaj legalnie przebywają, czyli nie tylko Polacy mogą podejść do in vitro za darmo. Ale musisz mieć kartę pobytu. Nie obowiązkowo. Nie, legalnie. to musi być legalny pobyt. Okej. Na przykład jak już złożyłaś wniosek, to jesteś tutaj legalny. A plus super. jeszcze para, czyli i mąż, i żona, albo partner i partnerka muszą mieć ZUS, czyli ubezpieczenie aktualne. Wcześniej było tak, że ukraińskie pary mogły podchodzić bez tych składek, bo nie mieli ubezpieczenia z tego UKRPSL-a, a teraz wszystko się zmieniło, też muszą składki płacić. I czyli na podstawie wskazań, na podstawie tego, że para jest ubezpieczona, podejmuje się decyzję, że para może być zakwalifikowana do programu ministralnego. Pacjentki w wieku do 42 roku życia, facecie do 55 lat, jak używamy z własnych komórek, z własnych oocytów, mogą mieć do 4 podejść in vitro. Okej, i to bezpłatnie? Za darmo, tak, darmo, tak, tak, okej. za darmo, bo finansuje program ministralny. Program in vitro składa się z stymulacji, czyli jedno podejście to jedna stymulacja, jedna punkcja, czyli pobranie komóreczek jajowych, jedna procedura zapłodnienia, czyli tam X i nie X, to różne metody mogą być, hodowla, zarodki hodujemy do 5-6 doby. Mrożenie zarodków na przyszłość, transfer zarodka i potem jeszcze diagnostyka ciąży i pierwsze badanie I mózgowe. to 4 podejścia może być takich. No super, ja myślałam, że tylko jedno. Ale jedno podejście to transfer do jamy macicy wszystkich zarodków. Czyli dopóki nie będą transferowane wszystkie zarodki, to liczy się wszystko jak jedno podejście. Jedna para może mieć jeden zarodek, a druga para może mieć 5. Czyli dopóki wszystkie zarodki nie będą transferowane do jamy macicy, nie będą podane, to jedno podejście liczy się jak jedno. I na przykład zaszła pacjentka w ciąży, urodziła dziecko, może wrócić do tego programu I tych zarodków i to będzie w jeszcze, ramach tak? jednego podejścia. Wow. No. Bardzo ciekawe jest. Tak, bardzo ciekawe. I I- takie i za- no tak. 4 podejścia mamy. I między innymi możemy także skorzystać z nasienia dawcy. Jak są wskazania, na przykład azospermia, brak plamników w ejakulacie, to można skorzystać z nasienia dawcy i tak samo 4 podejścia wtedy mamy. I dalej, jakby na przykład nie udało się uzyskać ciąży po tych 4 podejściach, albo brak komórek jajowych, albo tam, nie wiem, brak zarodków, czyli podejmie para oraz doktor decyzję, że dalej potrzebujemy komórki dawczyni, to ta para do wieku kobiety 45 lat ma jeszcze 2 podejścia na komórkach dawczyni. okej. A to strasznie drogo jest. No tak. Czyli możemy jeszcze dalej zakwalifikować państwo do komórek dawczyni, ale to też jeszcze nie koniec, bo jeszcze potem też do 45 lat oczywiście można skorzystać jeszcze z adopcji zarodków. Natomiast jeżeli kobieta ma 44-45 lat, to jeszcze No to- może coś poradzić tak, z tak, tym tak. pytaniem reprodukcyjnym w swoim życiu. A leki też na refundacji, tam nie na 100%, ale tam od 50 do 90% leków też refundowanych.
A czy pamiętasz, jak na Białorusi w ogóle? No, ja pracowałam w klinice prywatnej, ale trafiali do mnie oczywiście pacjentki, które beznadziejnie próbowali dostać tego bezpłatnego podejścia in vitro. Czyli zawsze była mała kwota finansowa, czyli bardzo ograniczona liczba miejsc. Tym się zajmowały tylko kliniki państwowe, czyli tutaj w prywatnych klinikach mamy środki dofinansowania, czyli tutaj jak najbardziej państwo polskie stara się uzyskać ciążę. Nie wiem, co tam starali się uzyskać u nas. Boże, przepraszam, to jest polityka, ale moim zdaniem to był tylko wygląd, bo naprawdę mało było miejsc. Ale jednak był ten program, ale żeby dostać, to trzeba było po prostu tyle zrobić badań, Tak. że to wykończało ludzi. Plus jeszcze krótki okres ważności tych badań. Czyli w kółko trzeba było odświeżać na przykład Morfologię krwi tam za miesiąc jeszcze raz musisz. tak, bo albo jest tam nieświeże. stopień czystości, mocz, mocz ogólny. No i EKG, prześwietlenie płuc, fluorografia, no, czyli po prostu tam, no to naprawdę trzeba było stać na głowę sobie, żeby dostać to miejsce refundacyjne i często pacjentki przychodzili z takimi, no po prostu takie tecki miały tych badań i niby to wszystko już wygasło, bo na przykład, nie wiem, krew, tam grupa krwi też miała termin ważności. Grupa krwi. Tak, która się Która nie na całe zmienia. życie. No Tak, okej. tak. Dlatego, a teraz chyba jest jeszcze drugie podejście. Czytałam, już nie pamiętam, miesiąc albo 2 temu, że wprowadzili jeszcze drugie podejście za darmo. Nie wiem, co trzeba zrobić, żeby dostać się... Taniec. Koniec tego. Jak na mnie, to chyba podobnie na to, jak podczas komuny. Pamiętacie, tak, że żeby się dostać, nie wiem, do komsomolu, ja już No musisz jak do to się komisji, nazywa, no jak tak, no w to kino stoisz to przed żeby... taką komisją i udowodniasz, że ty się nadajesz, że ja jestem niepłodna, ja mam... Naprawdę niepłodny, Ja mam no, obniżoną rezerwę, ale nie aż tak obniżoną, żeby też mnie nie wyrzucili z tego programu. Czyli tutaj nie bierzemy pod uwagę teraz w Polsce, nie bierzemy pod uwagę poziom AMH, czyli każda kobieta może spróbować. Bez względu na Bez to... względu, Okej. tak, bo naprawdę pacjentki w młodym wieku, na przykład po operacjach jajników, po operowanych jajnikach mogą mieć mały poziom AMH, ale skuteczność in vitro u nich nawet w takiej sytuacji jest wysoka. Czyli tutaj nie mamy ograniczenia. Ale na Białorusi ty musisz udowodnić, że należy, że ty się nadajesz, że ty może być, nie wiem, nadajesz się bardziej niż inna kobieta, to jakby taka konkurencja za to tak, miejsce. ale już temat taki wrażliwy. Wrażliwy ja temat. nawet... Oczywiście. U naszych pacjentach w ogóle wysoki poziom lęku, Wstydu stresu, tego, wstydu, no. tak, poczucie winy. Oczywiście, to musi być taki bardzo wysoki poziom empatii, żeby pracować w in vitro. I ja mogę sobie ujawić, jak wyglądała ta komisja. No, smutno, ale są prywatne kliniki. No za pieniądze to możesz... Będziemy, tak. Tak, jak jest. Milczenie, pauzę. A jeżeli chodzi o ciążę i porodzie, co cię zaskoczyło tutaj, kiedy przeprowadziłaś się tak, ja nie wiem, w tym systemie trochę popracowałaś, może być... No ciąże ja nie prowadzę i porod też, ale z tego co Ale wiem... twoje pacjentki... No oczywiście, rodzą w Polsce. No tak. Oczywiście, kieruję ich, tak, tutaj na prowadzenie ciąży, staram się do No prowadzenie znajomych... kierujesz, tak? Oczywiście, do znajomych lekarzy staram się, bo tak. jak ktoś poprosi, oczywiście, tak, to każda pacjentka decyduje sama, gdzie ona będzie prowadzić tę ciążę. Tutaj nie ma takiego rejonizacji, tutaj nie ma. Czyli jak było Możesz u wybrać nas... lekarza. No Tak, mieszkasz na przykład, nie wiem, tam sowiecki, partyzancki, To jak to się musisz iść nazywa, dzielnica. do przychodni, To się które... dzielnica chyba nazywa po polsku, tak? No tak, Ten nasz, tak, dzielnica, tak, tak. rejonizacja, to idziesz do tej przychodni, czyli prowadzisz ciążę tam, gdzie należy. Bo inaczej komplikacje, problem i rodzisz też. Albo za własny koszt, wtedy masz wybór, albo tam, gdzie ty jesteś, jak to powiedzieć, zapisany. Zapisane. Do czego jesteś przepisany, tam rodzisz. Tutaj takiego nie ma, czyli każda pacjentka ma wybór. Może zgłosić się do dowolnego szpitala i rodzić tam, gdzie ona chce i wtedy też nie będzie to nic kosztowało dla niej.
Ale oczywiście jest i poród prywatny i tutaj jeszcze są szpitale prywatne, czyli tutaj możesz rodzić nie tylko w państwowym szpitalu, ale i w prywatnym. I nie tylko porad, a cesarka na przykład też można zaplanować cesarskie cięcie. No i tak samo jak u nas, czyli jest karta ciąży, ale ta karta ciąży też jest bardzo malutka, wiesz o tym, tak? Czyli taka karta ciąży robi wrażenie, jak tutaj przeprowadzą się nasze pacjentki i przychodzą do lekarza prowadzącego z taką Archiwą po prostu taką papiery. ogromną książką, która się nazywa Książeczka Ciąży, to zawsze są pytanie, matko jedyna, czy kobieta jest taka zachorowana, czyli Ja też słyszałam nawet o szczepieniach, kiedy przyjeżdżamy ze swoimi tymi szczepieniami, które takie ta duża książka, wszyscy od razu takie ze wschodu przyjechali. No tak, bo tutaj jest system elektroniczny, czyli wszystko masz na koncie pacjenta. Ale książeczka u nas, no chyba ona jest taka, tam 4 strony. No tak. Czyli kobieta w ciąży jest traktowana jako zdrowa kobieta, a nie jako Myślę, chora że to jest kobieta. główna taka różnica, no, że to jest kobieta zdrowa i no tam... Bo ciąża to nie jest choroba. Oczywiście ciąża może przebiegać różnie, ale liczymy, że kobieta ciężarna to nie jest chora kobieta. To jest zdrowa kobieta. To jest fizjologiczny stan. Co chciałbyś powiedzieć, może być kobietom, które oglądają nas, co oni muszą wiedzieć o swoim zdrowiu reprodukcyjnym i wiesz, no, na czym się skupić w ogóle? O, to jest mój ulubiony temat. Ja mogę o tym gadać do nocy, od rana i do nocy. Mamy czas. Tak, bo no, najgłówniejszy nasz ból to jest, że kobiety za późno po prostu decydują się do tego, żeby się zgłosić do doktora z medycyny rozrodczej, że w kółko robią to samo, czyli tam zwykła ginekologia nie zawsze pomoże zajść w ciąży, nie zawsze doktor ginekolog, taki, który no, masz tam w przechodni, w poradni w swojej, może sobie poradzić, tam, nie wiem, zrobić badanie drożności jewodów, albo może tam prawidłowo ocenić poziom MH i po prostu trzeba pilnować o swoim zdrowiu tym reprodukcyjnym, o swojej rozrodczości. Teraz są dużo różnych sposobów, jak sprawdzić na przykład swoją rezerwę jajnikową. Można zgłosić się do prywatnej kliniki. Ta jedna wizyta nie kosztuje tak drogo, że czasami foundation, ten nasz podkład kosztuje tak samo jak wizyta na przykład, albo nie wiem, manikury, pedikury robimy i to robimy raz na miesiąc, a ta wizyta może być raz na rok i można się zgłosić do doktora w kliniki leczenia niepłodności, to nie znaczy, że ty jesteś niepłodna. To po prostu pilnujesz o swoim zdrowiu, o swojej rozrodczości. Dlaczego? Wtedy doktor, który się zajmuje tym problemem, tym tematem, on jest w stanie, żeby ocenić rezerwę jajnikową, na przykład w badaniu USG. Przeliczyć pęcherzyki jajowe, zobaczyć, ile ich tam mamy, jak to dostosowane do wieku pacjentki, jaka jest sytuacja, czy planuje kobieta ciążę, czy ona planuje, nie wiem, tam odroczyć tą ciążę na parę lat, jaki jest wywiad, czy było operacje tam na jajnikach, czy były jakieś choroby, czy jest partner, czy w ogóle pacjentka planuje dzieci i tak dalej, i tak Myślę o dalej, tym, no czy są w rodzinie jakiekolwiek jeszcze tam, nie wiem, choroby genetyczne, czy są mięśniaki, endometriozy i tak dalej. Czyli ten wywiad jest taki nasz, jest bardziej specyficzny niż zwykle taki wywiad ginekologiczny. I już na tym polega rokowanie. Po ocenianiu ilości pęcherzyków może jeszcze każda sama kobieta, nawet bez skierowania tutaj w Polsce, mamy dostęp do laboratorium prywatnych, zbadać sobie poziom AMH. I tam jest taka tabelka i znaczenie referencyjne i można zobaczyć, gdzie jesteśmy, w pobliżu jakiej granicy. A w którym wieku to już obowiązkowo to zrobić? Wiesz co, moim zdaniem teraz mamy takie możliwości, Oczywiście, że i w 20 to... że to, ja mówię, że to, ile to badanie MH? 150 zł kosztuje. No, to ja bym robiłam nawet swoim dziewczynom, czyli ja już poli swojej starszej zrobiłam. Okej. Od 20 lat ja polecam. Ale to zależy jeszcze też od sytuacji klinicznej. Skoro dziewczynka nie miesiączkuje, albo zaczyna się miesiączka za późno, albo ma zaburzenie miesiączkowania, albo zaczęła miesiączkować, potem już nie ma miesiączka, amenorrea, to wtedy też trzeba się zgłosić, czyli zadbać o przyszłość. Okej, kobiety muszą o tym podbać, faceci.
To musimy Tak, powiedzieć faceci. facetom. A tylko jeszcze chciałam dodać, że oprócz tych naszych poziomów MH, oczywiście warto robić badanie USG piersi raz na rok, oczywiście cytologię i też tutaj są programy dofinansowania, nawet HPV można zbadać sobie za darmo. Dzieci mają szczepionki przeciwko HPV, niestety u osób dorosłych to będzie za własny koszt, ale też można to zrobić, nawet jak jest kobieta już ma zakażenie HPV, to szczepionka nie jest przeciwwskazana. Okej. Zgłosić się do doktora i zaszczepić się. Dobra, to, a druga rzecz to faceci, oczywiście. Tak samo jak dziewczyny, takie chłopaki też mogą mieć choroby, które po prostu tak na oko nie widać rodzicom. Ale jak dziecko miało wcześniej tam w dzieciństwie zabiegi operacyjne, albo nie wiem, tam jeszcze mogą być takie sytuacje jak przekręt jąder, przekręty tam tych przydatków jąder i tak dalej, czyli co jeszcze, zapalenie jąder w dzieciństwie, tak? Też taka mogła być sytuacja, jakie tamkolwiek powikłanie urologiczne, przepukliny pachwinowe, udowe, to warto też już, żeby był poinformowany chłopiec o tym i w wieku po 20 roku życia zbadał nasienie. Po 20 już. Po 20. Co jeszcze może tak nas nastawić na to, żeby zbadać dodatkowo żylaki? Warykozne rozszerzenie wien. Aha, okej. Żylaki jąder, żylaki moszne. To zazwyczaj widać na oko. No i rodzice często o tym wiedzą, czyli jak coś takiego chłopaki mają, to też warto zbadać. Żylaki można zoperować. No i wtedy po prostu nie będzie żadnych powikłań, będą prawidłowe parametry nasienia. Im wcześniej, tym lepiej. Ale jak tak już się wydarzyło, czasami, no nie wiem, są przeciwwskazania do operacji i tak dalej, to wtedy można po prostu zamrozić nasienie na przyszłość. I jeszcze taka ważna rzecz, cukrzyca. Cukrzyki często mają obniżone parametry nasienia, z wiekiem ta sytuacja też się pogarsza. Dlatego. A jeszcze przed chemioterapią, no niestety są jeszcze onkologiczne choroby, czyli przed terapią nowotworów, jakichkolwiek, chemioterapii, przed tym wypromienieniem, przed radioterapią, też można zamrozić nasienie. I tak samo można zamrozić komóreczki jajowe i tutaj też są programy dofinansowania, zaświadczenie od onkologa i wtedy... Jeżeli we własnym zakresie, to tylko prywatnie, tak? Prywatnie, tak. Dofinansowania nie mamy No tutaj, nie, niestety. nie. No może na razie tam jeszcze tam trochę w przyszłości. No super. To... Ale i tak już sporo mamy No tych tak. warunków dofinansowania, możliwości, tak. Jeżeli chodzi, tak wrócimy się do twojego życia tutaj, O! tak na koniec, takie pytanie może refleksyjne. Za co jesteś wdzięczna sobie przez te 4 lata? No, jestem wdzięczna za tą śmiałą decyzję. Ja tak naprawdę cały czas miałam wątpliwości. Cały czas miałam wątpliwości, czy warto. Ja się bałam. Ja normalnie się bałam, co ja tutaj będę robić. Nie wiem, jako kelnerka pracować pójdę, w razie czego ja tak sobie wtedy postanowiłam, albo sprzątać pójdę. Sprzątaczki zawsze będą potrzebne i to dla mnie to nie było coś takiego strasznego, że ja tutaj będę sprzątać. Ja tylko cały czas bałam się, czy starczy mi, czy jestem w stanie, czy zdążę, czy ja się nadaję, czy nie skończy się tym, że ja wrócę, jak to bity pies, tak? No i jestem wdzięczna za swoją tą decyzję, bo no moim zdaniem im wcześniej, tym lepiej. Im jesteś młodsza, masz wszystko przed sobą, masz wysoki poziom energii, bo nie wiem, czy teraz ja bym się zdecydowała. A jeszcze po prostu nie wiedziałam wszystko o emigracji. I to też... I Bartek jeszcze też powiedział. Tak, to była fajna opcja, bo jakby wiedziałam od początku, że muszę zdawać te wszystkie egzaminy. Że żadnego Nie wiem, kolegi, który mówi po rosyjsku. Tak, że jest tak trudno dostać tej karty pobytu, że takie komplikacje są, to ja bym nigdy w życiu się nie zdecydowałam. Powiem wszystkim, kto planuje emigrację, na początku trzeba zapoznać się z tym, jak to wygląda, jakie dokumenty musicie przygotować, język na Apostyle. jakim poziomie, tak, wszystko rozplanować, sprzedać mieszkanie tam, no. Czy może jest jeszcze coś, co chciałbym powiedzieć w tym temacie, może w zakresie twojego życia, czy o tym temacie reprodukcyjnego zdrowia, o czym nie mówiliśmy, a to jest bardzo ważne może. Moim zdaniem najważniejsze, co robimy tutaj,
od naszego zamieszkania. Ja pamiętam, że dzieci moje też tak robiły, moje dziewczynki i koleżanki moje też tak robiły, czyli szukali sobie kolegów, przyjacieli wśród rosyjskojęzycznych ludzi. Czyli towarzystwo było nasze takie tylko i wyłącznie rosyjskojęzyczne, to nie pomaga. Trzeba znaleźć sobie przyjaciela, przyjaciółkę, kolegów i starać się po prostu Wyjść ze pogłębić strefy się komfortu, w środowisku tak. polskie. Tak, trzeba wyjść ze strefy komfortu. Trzeba ryzykować. No. Wszyscy wiedzą, że nie jesteś Polką, I to że jest nie normalne. jesteś Polakiem i to jest normalnie. Dlatego po prostu trzeba zaczynać rozmawiać, trzeba pogłębiać się, trzeba tworzyć relacje. Twórzcie relacje. No. Bardzo Ci dziękuję. Budować relacje. Dziękuję również.